Agénor. Fenouillard. Léo Cadis. Fenouillard. Leur fille, Artémise, Cunégonde. Fenouillard. Sans oublier le parapluie. Des Fenouillards. Ce parapluie qui, sur champ d'azur et à manche de bois, pourrait orner le blason de cette si glorieuse famille dont les aventures et les mésaventures ont déjà fait la joie de plusieurs générations. Attention, la petite mère! C'est mon épouse, monsieur, que vous avez qualifiée de petite mère. Oh, mais Léo Cadis, faites donc attention, voyons. Oui, ce sont eux, bien eux. Toute la famille est là, au grand complet. Ils forment un tout incomparable. Ils composent l'inénarrable, la célèbre, la fameuse, l'illustre, l'immortelle famille Fenouillard. Oh, laisse donc, bonne, à la campagne. Mais même en ce lieu désert, nous représentons la famille française. FF, famille Fenouillard. Une famille pas tout à fait comme les autres. Je vous débarquerai à Maranos, premier port d'escale. Où c'est ça? Sur la côte sud-américaine. Avec la famille Fenouillard, vous ferez le tour du monde. Ou presque. Car, tel Vasco de Gama, Phileas Fogg et Lavarède, Agénor Fenouillard et les siens n'hésitent pas à s'expatrier pour parcourir le globe. Alors, on rentre, papa. Je voudrais bien me changer. On en a marre d'être au carnaval. C'est la meilleure façon de passer inaperçu. Agénor, l'imperturbable, l'intrépide Agénor Fenouillard, ne pouvait être que Jean Richard. Léo Cadis, la spirituelle, la dynamique Léo Cadis Fenouillard, ne pouvait être que Sophie Desmarais. Et le célèbre album de Christophe, chef-d'œuvre d'esprit, d'humour et de fantaisie, ne pouvait avoir à l'écran qu'un traducteur, qu'un seul metteur en scène, Yves Robert. FF, famille Fenouillard. Un nouveau classique du rire. Famille Fenouillard, FF, le parti du rire. Oui, le parti pris du rire. Prenez parti pour les Fenouillards. Soyez FF jusqu'au bout. Bon. Jusqu'à mourir de rire. Et n'oubliez pas que si de par le monde il y a beaucoup de Fenouillards, il n'y a par contre qu'une seule et unique famille Fenouillard qui vous attendra prochainement sur cet écran.